Hola amigos, bienvenidos a un video más de mi canal. Hoy les traigo una pequeña navajita. No es un review, es un inbox. Tampoco soy un experto en este tipo de navaja. Como dije en el video anterior, me gusta muchísimo, pero no soy coleccionista ni quiero serlo. Quiero usar mis navajas, quiero usar mis herramientas. Y creo que esa es la diferencia entre un coleccionista y alguien que las usa. Es una Victorinox, es la más grande, es de 130 milímetros, una hoja de 12 milímetros creo yo, bastante potente, increíble, afilada, con filo plano, me encanta. Una sierra espectacular, grande, de hecho esta fue una de las razones por la que la compré. La otra es el seguro que trae, es bastante, valga la redundancia, seguro. Me encanta que tengan que presionar el botón para liberarla. Y otra cosa que la que compré, como se habrán dado cuenta en videos anteriores, soy zurdo. Y esta navaja me encanta porque, como ven, el filo queda del lado izquierdo. Eso significa que queda bastante pegado a la palma, a diferencia de las otras navajas de 111 milímetros, que o está en el medio, que me gusta, o está del lado derecho y queda esta versión, pero como del lado del espejo, queda algo así, muy separado del filo de la mano. Está bien, pero me gusta más así, que quede pegada de la mano. Creo que tengo más control así. Otra de las razones, obviamente, porque es más potente, más grande para, para ir al campo, está más que bien. Aunque pienso que la de 111 milímetros es óptima, o sea, pueden usarla en la ciudad, en el campo, es potente, se puede hacer trabajo delicado a la vez. Para mí es la Victorinox perfecta. Esta está increíble para el campo, pero la de 111 todavía sigo enamorada de la 111. Vamos a hacer un pequeño test rápido. Creo que no necesitaría, todo el mundo conoce la, la calidad Victorinox, pero vamos a mostrarles más que todo la sierra para que vean cómo trabaja.
Como vieron, el tronco no es que sea delgado, bastante grueso. Y lo picó en un momento con suma facilidad. La navaja, vamos a hacer un poquito de trabajo delicado. Como ven, afilada, como ella sola. Se pueden hacer palo emplumado o pequeñas virutas tranquilamente. El trabajo delicado no es un problema. Vamos a hacer una pequeña muesca que les encanta. Como ven, es una navaja increíble. Para el campo está perfecta, para la ciudad un poquito grande. La sierra está fenomenal. Las otras herramientas también. Tienen por lo menos el destornillador que se bloquea, el destapador, sacacorcho, el perforador. Increíble. Para el monte es la navaja que me va a acompañar de hoy en adelante. Acompañada, claro, está del cuchillo principal. Bueno amigos, espero les guste el vídeo. No olviden comentar, darle me gusta si les gustó el vídeo, suscribirse si no están suscritos y hasta un próximo vídeo. Chao.